Tuna Pezangte, Pezangte lut ta ua. A banah tangvalte hon lut lai ding ua hi. Tuna tangvalte lut ta ua. Line up ding na. Hiai line up hi leh, chief guest Pu V Angkhanlian in a play off ding a, play off ding a, mualna kipan ding ahi. Pau nang lai na en sek hia? Kan kha velen ngei lou, tua final ka et patna hi. Tua na et patna chu? Re. Tuna, hiai i muh te kha, hon kimawl te ahi ua. Kuate'n zou din na gingta leh? Kei gintak a dan a, Tangmual te'n zou din ka gingta. Tangmual te'n a? Good. Tangmual in zou di chiu. Mahleh, match hon kipan leh bang hon chi diam a. Prediction. En, a dik hiam en leh. Inspection nei zou pet in a player te hon ki mix up un lan. Tuna chief guest tuna play off a nei ta hi. Kimawl a kipan ta ding. Pau nang la volleyball khong na lunglut thou hia? Lunglut chu lunglut thou. Hilele ka sam kei hiam maw. Siam lou. A chih leh hiai tournament kha tun tak chauh hia na et patna? Tun tak chauh. Bangchi nang a in nai penpen tun tak chauh na et? Hiai la pawl zil khong a, a ki om leh. Pian man lou maw. Ahihleh chu nang tuzan hiai a yellow te Tangmual te'n zou dia gingta nei ve leh maw. Ok, ok. En leh. Aw leh. Tutung World Cup. Hiai Inter Village Volleyball Tournament toh kisai a bang a na ngaihdan? Tutung thil kisai hi hoih mahmah banah team nam tuamtuam akipan a tampi an pai, banah kilawmchik mahmah hi pa. A chih leh, tuni tak a final kuate'n zou din na gingta leh nang? Gintak dan chu Tangmual te'n zou dia gingta ka hi. A chih leh nang tuni tak a counter di maw? Tuni tak hi board ahihkeileh a sai di midang kisep ahihman amau te'n hon kai di pa. Kipahhuai leh. Hiai lam a, Pezang fans te ahi a. Hiai lam hi Tangmual fans ahi. Tuna hon pan di ua hi a. Mawl a nen mahmah ding ahi. Ala. Ala. Pezang te lau te lau sa dua. Tangmual te lau te lau sa dua. Pezang te lau pan te ua hi. Tangmual 1, Tangmual 0, 1 0. Nuam ei, nuam ei. Tangmual te la. Score khat nuam te la. Tangmual pan di la. Pezang te la lau te la. Hon san thei ua. Pezang te la lau te la san thei ua. Tangmual te la lau ua. Out hi. Pezang te la score khat mu ua. Pezang pan di la. Pezang te la lau ua tu la. Hon san thei ua hi mahleh. Tangmual te la block tha ua tu la. Ei. Nale, nale. Lom mahmah ei, lom mahmah ei. A kibei thei mahmah uh hi. Bo. Tangmual 2, Pezang 1. Tangmual te la score na hon mu a, Pezang te la khat. Score 2 all. Tangmual a pan di na. Service hon pai phia. Tu na na, tu na. Tu na, tu na. Hon sat. Nal mahmah, nal mahmah. En nop mahmah mai. An nal ei, san nal ei. Himahleh Tazang te'n ana la man nawn a. La sa di la ke sa nawn ua, Tazang te. Tazang te sa di la ke sa nawn ua. Tangmual te la sa thei ua. Out ball. Tuna Tazang te la. Service. Dali, Tangmual te la sa man ua. Score 4-5. 5-4, 5-5. Fans te uleh a phur thei mahmah ua. Tazang te. 6-5, 6. Tazang te na. San nal mahmah mai. Sa nawn dek, sa nawn dek, sa nawn dek. Out ball. 7, 5. Tazang te mai na service nawn ua. Tangmual te na la la ua. La Tangmual te mai na sa thei ua. Tazang te na la la man ua. La Tangmual te mai na service. Ball out hi. Tula, tula. Sa ta hi. 7, 9. Tangmual 7, T Tazang. Tula. Tula, tula, sa de bale, Tangmual te la. Block man ua ya. Tangmual te la. Point na mu nawn ua. Only 12. A point 12 chauh hi. La Tangmual te man service a bawl phei ua. Tazang te na la la ua, tuna. Tazang te man. Tazang 11, Tangmual 8. 11, 8. Tuna Tazang te na service ua. Tangmual te na a sat ua. Tangmual 9, ball out hi. 9, 11. Tuna Tangmual te na. Tuna Tangmual te service a bawl phei ua. Tazang te na a sat ua. Oh, sat. Point continue to T Tazang, 13, Tangmual 9. First time out taken by. Ang ke pan nawn lek a. Tazang te na service phei ua. Tangmual te na out phei ua hi. Out ball. Point continue to Tangmual 11, T Tazang 13. Only 2 left. Tangmual te na sat phei ua. Point for T Tazang 14, Tangmual 11. 14. Tazang te na service. Service de la ke sa nawn ua. Ana la man kei a. Point for Tangmual 12, Tezang 14. Dan ahi. 12, 14. Nalh mahmah, nalh mahmah, nalh mahmah. Nalh mahmah. Team KP Tezang 15, Tangmual 12. Tuna Pazang te na service thei ta kua. Good service. Tangmual te laka khat in ana la. Ana pai mai na a service nawn ahi. A khat a. Pazang te na. On service thei ua. Tangmual te na sa thei ua. Na on service na. Team KP Tangmual 13, Tezang 16. 13, 16. Tuna Tangmual te na service ding a kisa ua. Pazang te na la la ua. Pazang te na san mah leu. Tangmual te na. 13, 16. Tuna, Pazang te na service thei ua. Out. Out ahi. Out ahi. 15, TP Tezang 17. 15, 17. Only two out. Tuna, Tangmual te na service thei ua. Pazang te na shot ahi. 16, Tezang 18. 16, 18. Tangmual te na, Tangmual. Hon service thei ua. Pazang te na la la ua, tuna Pazang te mai na. Cross. 17, TP Tezang 18. Tangmual te mai na. Out ball. Tangmual te na la la ua, tuna Tangmual te mai na. Sana. Mana san pai kei hi. Out. Out. Tangmual 19, Tezang 20. Andale, andale. Out. Nice shot. Good service. Sosang e, Sosang e. Sosang kipan ta. First, main judge la hak pili ball in le captain ahi ding a. Manager ahihkeileh coach in a pili ball in le second judge pa kiangah. Yes. Oh, good shot. Another service coming from Tangmual and Padang shot. But Tangmual take the ball. And another shot from Padang, but Zo di, zo di, zo di. Zo di. Chile, no, koi a pan a kipan e? Om. Hill Town a. Hill Town a. Hill Town a. Yeah. Koi lam a kipan le Hill Town? Hill Town ya. Churachandpur College mai a. Oh. Zo da kilamen chu. Ha, ha. Tangmual. Tangmual fans. Tangmual. 17, Tangmual 24. Pasang te zo hi, Pasang te min a zo. Tangmual te min a zo hi. Pasang te din chu lungkiat huai mahmah e, Pasang te ma din a. Kipak e. Kipak taluai mai. A ziak kha, a masang apat leh maw, Tangmual hi Inter Village a ding a champion a la la zing sa ka hi ua. Tuni tak ka lak uh hi leh ka kipak taluai. Zu leh organizing board te chung leh kipahthu ka gen ahi. Ti leh. A ban ah organizing board ten hon sai nawn lou. Nan bang lai diam leh. Hi chu, thei patau sung ka tin a hun leh mun zil in en hi tin maw. Terms and condition zil in maw. En hi tiu. Keu chu a participant ding zing a mansa ka hi. A nuam e leh. A nuam e, nuam khop mai. Nuam khop mai.